Tweede Poat to de Breef to de Mennoniten. Un wada, daut es nich bloos to de Mennoniten, daut es to aule Menschen. Wie Gott haft een Wajch jemoakt. Gott haft een Plon. Fa dise gaunze 6000 Joa, wua Menschheit sent jewast, hee haft een Plon, wua hee haft emma een Wajch jemoakt, wua hee de Menschen wudd säwen. Menschen utsäwen, om to sajen, wäa well werkjlich. Gott es, Gott sien Plon, Gott haft von Aunfank aun, haft hee wullt Jemeenschoft haben met Menschen. Jemeenschoft haben met ons. Eene Famielje. Oba hee haft von Aunfank aun uk bloos soone Menschen wullt, waut am uk well. Un wie kjennen seenen, en dise gaunze 6000 Joa, de gaunze Tiet von Menschen, doa sent veschiedne Wäaj, wua dee dan han must Gott finjen un Gott siene Leew. Soo aus ekj ieescht aul säd, en de ieeschte Poat, daut väle von de Huicholes un soo waut, dee luaren een Auntwuat, dee sieekjen een Auntwuat, un dee luaren nich bloos, daut de Wuat wudd komen. Väle von ons, waut doa soo sea en de Kjoakj sent oppjewossen, waut doa emma de Bibel jehiat han, daut es goot, daut wie nu irjentwaut luaren. Väl von ons, daut jratste Dinkj, waut ons hindat, daut jratste Dinkj, waut ons wajchhelt von rajchte Jemeenschoft met Gott, es, daut wie ons ieejnet wellen. Wie han ons ieejnet Läwen, wie han ons ieejne Jedanken, wie weeten, waut wie wellen, un wie han Angst, wan ekj mie opp eemol gaunz hanjäw to Gott, opp eemol well hee waut aundret fa mien Läwen aus ekj well. Un ekj well junt bloos toroden, besonda wan jie de Tietlinie kjikjen deit, wie sent mol eene Strakj, un de schwoate Strakj, waut aula bowen sent, dee sent von onjefäa soo lang aus ons Läwen. Un soo väl Strakj aus doa aul jewast sent un wajch sent. Menschen han jeläft, Menschen han nich Gott aunjenomen, väl von dee han von Gott jehieet, väl von dee han von Gott jewist, oba väl von dee, de Mieeheit von Menschen, daut Wuat Gottes sajcht, de breet es de Wajch, waut no Vedaumnis jeit, un schmaul es de Wajch, waut doa no eewjet Läwen jeit. Soo, de mieeschte von de Menschheit, dee han en äa Läwen, oba uk wan dee han daut Gott sien Wuat jehieet, dee han daut Evangelium jehieet, dee han entscheiden, daut wia nich wieet. Dee han too väl, waut dee selfst wullen läwen, dee hauden Dreems un waut dee wullen. Un dee han jeläft, han fa sikj selfst jeläft, un dee sent jestorwen, un dee sent en de Hal. Un fa de gaunz eewje Tiet. Oba bloos aun denkjen, dise Menschen, waut doa han en de Noah siene Tiet jeläft, ooda Abraham siene Tiet, daut es aul soo lang trigj. Un wan dee dan hauden jenuach jehieet von Gott, daut dee kunnen entscheiden, aus dee Gott wullen ooda nich. Un oba dee selfst entscheiden deeden, dee wia äa Läwen too väl wieet. Un dee deeden nich. Waut wia daut? Daut wia een Punkt en de Historie von Menschheit. Un nu fa de gaunze Eewichkjeit, von hia, von dan un bat hia un dan hia wieda, sent dee en de Hal. Un dee han kjeen Hopninj fa eewjet Läwen. Wie han een Läwen un daut Läwen es sea kort. Daut Läwen es sea kort, wan eena denkjt aun de gaunze Tiet, waut wie han. Un daut es wichtich, daut wie onse Tiet nämen, om no Jesus sieekjen. Wie woaren von 70 bat 80 Joa läwen, wan wie jesunt sent, sajcht Gott sien Wuat. Oba väl von ons, wie han nich soo väl Tiet. Väl von ons, wie weeten, daut doa sent Accidents un Menschen stoawen ea de Tiet. Un no wua stonen dee? Un woo väl Menschen, woo väl besonda junge Menschen sent to Doot jekomen un han nich no Gott jesocht, han nich sikj hanjejäft no daut eewje Läwen, dit Jeschenkj aunjenomen. Un dee han emma jedocht, doa woat noch Tiet sennen. Ekj woa noch, ekj woa noch, ekj woa noch. Dee Tiet es aufjerant un onse Tiet kaun uk soo leicht aufrannen. Oba nu, wan wie trigjgonen en de Schreft nämen, wia dit mien Hoat, wan ekj aun docht, waut well ekj metbrinjen, metdeelen. Ekj hab soo sea jedocht aun, wan ekj Jeläajenheit haud, dan waut von onse dietsche Breeda, waut doa Ooltkolonia sent, waut doa von Menno Simons, krakjt nu noch nich Ooltkolonia, oba von Menno Simons sent aul soo väl veschiedne Mennoniten Kjoakjen oppjestonen. Un doa sent uk Gleewje mank, doa sent Gleewje bie. Oba doa sent aundre, waut doa en Diestanis sent. Aundre, waut doa nich weeten, es eena haft kunt weeten, daut eena jerat sent. Dee weeten nich, waut Gott sien Wuat sajcht. Un väle von ons, wie worden, aus wie noch en soone System wieren, wie worden, ons wort jeangst en mea Wäaj. En 2. Timotäus Kapitel 3, Varsch 13 sajcht daut beese Menschen, oba Vefierasch woaren je lenja, je oaja see vefieren un woaren vefieet. Soo, en de latste Tiet besonda woaren doa Vefierasch sennen, doa woaren beese Menschen sennen opp de Welt, waut doa Menschen wellen vefieren. Un dit es een Dinkj, waut es wie aus Dietsche, wie haben ons noch emma jeforcht äwa, wäa sent de faulsche Liera? Wäa sent de faulsche Profeeten? Wäa sent dise beese Menschen? Wie hauden Angst, un uk de mieeschte von dee, een Deel Menschen, dee haben Angst, mau eene aundre Kjoakj to besieekjen, wäajen dee haben Angst, opp eemol sent daut de faulsche. Opp eemol sent daut de faulsche Profeeten, un dan woaren dee ons gaunz vedreien. Un Paulus säd to Timotäus, daut dit es, daut dee sent, wieren dan aul, oba dee woaren je lenja, je oaja, woaren dee vefieren un see woaren vefieet. Soo, doa sent Menschen, doa sent faulsche Profeeten, waut doa gaunz faulsch sent un dee weeten, dee sent faulsch un dee profezeien irjentwaut, toom daut Menschen woaren an hinjaraun gonen, un dee sent gaunz faulsch. Oba dan sent doa aundre, waut doa vefieet sent, soo daut sajcht hia, see vefieren un woaren vefieet. Soo, dee selfst, dee sent aul vefieet un dan doawäajen vefieren dee aundre. Soo, dee sent, wie ons Wuat, de Wuat Gottes, dee sajcht ons, daut doa woaren faulsche Profeeten sennen, doa woaren faulsche Liera sennen, doa woaren faulsche Breeda sennen. Un wie wellen soone oppaussen. Un ekj, ons es uk nich, ekj weet, fa mie, doa woat emma jesajcht, wie sellen oppaussen no dee. Dee woaren somewhere sennen, un eena wist nich, wua dee woaren loten, un eena läft derch de Tiet, wua eena Angst haud fa faulsche Liera. Un Varsch 14, dit es een Varsch, waut wie sea goot kjanen. Doa sajcht Paulus to Timotäus: "Du oba bliew en däm, waut du jelieet hast un die vesechat es, wiels du weetst, von wäm du daut jelieet hast." Soo, sea wichtich. Dit es een Dinkj, waut ons foaken, fa de mieeschte von ons, en Diestanis helt. Wie hauden Angst, irjentwaut Nieet uttofinjen. Wie hauden Angst, toom irjentwaut jleewen, waut opp eemol onse Vodasch ooda onse Grootvodasch nich jejleeft hauden. Wie dochten, see, de noda wie bliewen, bie woo wie daut jekjant haben, ooda de noda wie bliewen un woo onse Elren un Grootelren daut hauden, de dolla secha wia wie. Soo, oba daut es wichtich, daut wie weeten, wäa hia rät un to wäm hee rät. Paulus rät hia to Timotäus: "Du oba bliew en däm, waut du jelieet hast un die vesechat es, wiels du weetst, von wäm du daut jelieet hast." Wie woaren noch mea en dise Varsch kjikjen, oba ieescht well wie een bät bloos aun de, waut sajcht hee doa? Soo, een aundret Wuat veleicht, wua wie kjennen sajen: "Du oba bliew doa bennen, wua du best." Soo, wua emma du bennen best, bliew doa bennen. Soo lang aus du, go nich derch ne Däa en de Sklowarie nenn. Soo, dise Idee, un bloos to bliewen, wua, en daut, wua wie jelieet sent, daut es krakjt soo aus to sajen, wua emma du bennen best, bliew doa bennen. Go nich derch ne Däa en de Sklowarie nenn. Soo, daut es veleicht sea, sea de Warning, waut wie hia jehieet hauden, daut soo lang aus du nich changen deist, soo lang aus wie nich derch ne Däa gonen, dan go wie nich opp eemol derch de orrajchte Däa. Ekj hab hia een Bilt von een Jefenkjnis. Un wan wie bloos dise Idee hauden, daut wie wellen nich opp eemol derch ne Däa gonen, wan wie opp eemol derch ne Däa gonen, veleicht go wie en Jefenkjnis nenn. Ekj sach besonda no dit Bilt, wan ekj sach no een Bilt, wua ekj nich kunn weeten, es de, doa derch de Däa gonen, es daut doa wada nenn gonen ooda es daut doa rut gonen? To mie, dit lat soo, wan ekj wudd derch de Däa gonen, dan go ekj wada en Jefenkjnis nenn, dan sie ekj wada bennen besklooft. Oba veleicht wiet aun jan Enj, veleicht es daut doch de Däa rut. Soo bloos dise Idee von wua emma wie daut, waut soo wiet han, wua wie daut soo stell hoolen, daut wie nich opp eemol vefieet woaren, daut daut halpt bloos, wan wie nich vefieet sent. Daut halpt bloos, wan wie nich en de Sklowarie sent. Oba wan wie opp eemol doch enwoaren, daut wie sent en Jefenkjnis, wie sent en de Sklowarie, dan sell wie ne Däa sieekjen doarut. Dit Bilt hia, dit lat seenen no de Jefenkjnis, wua ekj mol benn wia. Aus ekj noch en Sind läwd. Un hia soo, daut es interessaunt, woo eena kaun en de Sklowarie, wiet jenuach en de Sklowarie sennen, daut wan eena eemol een Staup doa buten es, dan feelt eena sikj aul frie. Ekj weet nich, aus jie met kjanen, woo daut es, de een Jefenkjnis, wua ekj benn wia, krakjt soo aus dit, wie wieren aula, twee ooda dree wieren bemoakt en eene kjliene Stow benn, oba dan eene Stund een Dach kunn wie hia soo buten sennen un met de aundre toop äten. Dan wia wie doa aula toop. Un von 23 Stunden doa soo benn sennen en eene kjliene Stow, wan wie hia soo benn wieren, daut feelt sikj soo, wie wieren gaunz frie. Oba nu, wan ekj doa han kjikj, ekj well doa nich bie de picnic table sitten, ekj well doa nich dicht bie soone Sklowarie sennen, wie wieren nich frie. Daut wia dolla, wie hauden doa mea Frieheit, aus wie doa soo en de kjliene Stow hauden, oba wie wieren noch gaunz bemoakt. Doa wia kjeen Wajch rut. Un wie wisten, daut wia bloos fa eene Stund un dan musten wie doa wada trigj nenn. Doa wia eene Moltiet, ekj jleew, daut wia Owentstiet, dan kunnen wie doa buten sennen. Meddach un Freestikj, daut wort eene kjliene, wort eene Schiew un derch de Däa jeschowen un dan musten wie daut doa bennen äten. Soo, Frieheit, wie sieekjen bloos dise Idee aun doa bliewen, wua wie jelieet sent, ooda doa bennen bliewen, wua du best. Du motst ieescht froagen, sent wie doa bennen, wua Gott well haben, daut wie sellen sennen? Wan wie en de Woarheit sent, wan wie von nieem jebuaren sent un wie rajcht Jemeenschoft haben met Gott un wie de Gott sien Wuat haben un studieren un wie weeten, wie sent frie, dan woa wie oppaussen, daut wie nich en de Sklowarie nenkomen. Oba toom daut, wie motten Gott sien Wuat to Help nämen, toom utfinjen, wua sent wie äwahaupt. Soo, dise Däa, aus dee woat, jeit daut en de Sklowarie nenn, ooda jeit daut rut? Dit es sea wichtich, daut wie daut weeten. Un besondasch fa wie aus Mennoniten, soo aus ekj säd, wie waussen opp met dise Angst, daut de faulsche Profeeten, faulsche Liera, dee woaren ons opp eemol irjentwaut Faulschet brinjen, un dan jleew wie daut, un dan sent wie vedaumt. Un väle, dee, aus dise, de Jesazen un soo waut, waut de Kjoakjen haben, daut es dee too väl. Un dan sieekjen dee ne Frieheit. Un dee wellen haben, daut dise Kjäden sellen tweijeproaken sennen, dise Kjäden von Religion, waut dee wudden nanen, daut Wuat Religion, ieeschtens wada, daut es nich een schlajchtet Wuat. Daut Wuat Religion, daut meent werkjlich, daut du hast een Gloowen aun een Gott, een perseenlicha Gott. Nu, du hast faulsche Religion, du sent Religion, waut doa bloos Menschen jebooten sent, waut ons dolla un dolla en de Sklowarie nenbrinjen deit. Un foaken, wie wellen Frieheit von soone Sklowarie. Wie wellen Frieheit von Jesazen un Jebooten un soo waut. Oba väle, waut doa en dise Frieheit sieekjen, dee finjen dee uk, oba nich em Rajchten. Soo, to ons Mennoniten Menschen, ekj well junt woarnen, wan jie noch en de Kjoakj sent, wua Gott sien Wuat nich jeprädicht woat, wua Gott sien Wuat nich studieet woat, ekj well junt toroden, sieekjt, läst de Bibel, sieekjt ne Grupp toop, wua jie kjennen studieren, oba nich bloos ne Frieheit. Waut ekj doamet, ekj woa boolt dolla erkjlären, waut ekj doamet meen. Doa sent, ekj weet, aus de kjliene Jemeent hia aunfunk, dan wieren doa een Deel von de Ooltkolonische Kjoakj, waut doa de Ooltkolonische Kjoakj veleeten, dan jinjen dee en de kjliene Jemeent han. Un aus de Ooltkolonische ieescht kunnen hia soo Trucks foaren, dan väle von dee jinjen trigj en de Ooltkolonische Kjoakj nenn. Soo dee Menschen, waut daut deeden, soone Menschen, waut doa soo reed wieren, toom kjliene Jemeent sennen, oba dan lota wada wullen Ooltkolonia sennen, no waut sochten dee? Sochten dee no Gott? Sochten dee no Woarheit? Sochten dee no Frieheit von äare Sind? Ooda sochten dee no Frieheit von äare Sklowarie? Soo, sorry, Frieheit von Jebooten, Frieheit von Religion, Frieheit von waut de Kjoakj an well bemotten. Soo, wan jie opp eemol wellen opp dise Reis gonen, wua jie no Gott sieekjen, siet nich tofräd met de ieeschte Persoon, waut junt sajen, daut wie haben Frieheit. Daut wie brucken kjeene Jeboten hoolen un wie brucken Gott sien Wuat nich studieren. Wan jie en soone Städ sent, wua jie wellen aunfangen, aundre Kjoakjen to besieekjen, got met eene Bibel nenn. Hool june Bibel op un siet secha, daut dee junt de Woarheit prädjen doonen. Bloos daut jie von eene Grupp en de aundre Grupp nengonen un dan daut fuaz, soo hia haben dee daut soo steit, ooda hia haben dee daut soo steit, nich fuaz reed sennen, toom bloos daut doonen, woo emma dee daut doonen. Du, got, väasechtich nenn, moak Gott sien Wuat. Hia 2. Petrus Kapitel 2, Varsch 19 sajcht, wäarent see an Frieheit vespräakjen, soo dee sent faulsche Liera, un dee vespräakjen Frieheit. Wäarent see an Frieheit vespräakjen, sent see selfst Sklowen von de Vedoawen. Wiels von wäm eena äwakomen es, to däm es eena uk vesklowt. Soo doa sent Menschen, wie weeten, doa sent, hia sent faulsche Gruppen rom, de Jehowa Zeijen, dee gonen rom, proowen Menschen to sajen, daut dee sent aus Ooltkolonia, jie sent en de Sklowarie, komt en onse Kjoakj nenn, un daut es bloos von eene Sklowarie no de aundre. Doa sent Gottesjemeenden, doa sent veschiedne Gruppen, waut doa faulsche Gruppen sent, no Gott sien Wuat no, daut es nich bloos ekj waut daut saj, studia Gott sien Wuat, Gott sien Wuat es daut Licht, Gott sien Wuat es, woo wie weeten, wäa wada en Sklowarie nenbrinjt un wäa nich deit. Doa sent Gruppen, waut doa äwahaupt sajen, daut daut Niee Tastament es, daut haft mau Paulus jeschräwen un daut es nich wichtich un daut es nich Gott sien Wuat. Un wie brucken nich mea de Bibel läsen, wie haben dän Jeist. Pauss opp von soone Menschen, bliew von dee wajch. Daut Gott sien Wuat es daut eensje Dinkj, waut wie kjennen brucken. Gott sien Wuat es daut eensje Dinkj, waut ons kaun werkjlich wiesen, to woone Däa saul ekj derchgonen. Wan ekj derch dise Däa go, go ekj wieda en Frieheit nenn, go ekj wieda en Jemeenschoft nenn met Gott, ooda go ekj en Diestanis nenn? Go ekj no Diestanis ooda no Licht? Wan wie werkjlich daut Licht hinjaraun sent, Gott sien Wuat es Licht. Gott sien Wuat es daut eensje Licht, waut ons kaun leiden. Soo, ekj well aulem waut, wäa emma dit aun YouTube horchen deit, pausst opp, wan jie opp eemol reed sent, dan mott seenen, waut jleewen de aundre Kjoakjen. Veleicht sent de aundre Kjoakjen, waut doa dolla biblisch sent aus onse Kjoakj. Jleew nich jieda Mensch, jleew nich jieda Jeist, jleew nich jieda Mensch, waut de Bibel brukt. Läs selfst de Bibel, hool june Bibel emma op un go wieda nom Licht. Wan jie werkjlich Licht wellen, Gott woat junt nom Licht fieren. Un dan weet jie daut jie, dan, wan jie werkjlich sieekjen, dan woa jie nich weeten, dit es de Däa. Dit es, Jesus es de Däa. Jesus es de Wajch. Jesus es de Woarheit. Jesus es de eensje, waut ons raden kaun. Doa es nich eene Kjoakj, waut junt raden kaun. Doa sent veschiedne Gruppen, waut doa dolla biblisch sent aus aundre. Un wan jie Help wellen, doa sent een Deel Breeda em Harn, waut junt werkjlich wellen halpen. Oba doa sent uk soone, waut jie wellen vefieren. Soo pausst opp. Daut jie worden von kjlien aun jesajcht, daut jie sellen oppaussen, no faulsche Profeeten un faulsche Liera, daut es nich vedaumt, daut Gott sien Wuat woarnt ons uk sea. Oba mie freit daut, daut Gott sien Wuat daut erkjlären deit, daut wie kjennen weeten, om waut wie sent. 2. Petrus 1, Varsch 9. Wie haben een noch sechret profeetischet Wuat. Wie haben een noch sechret profeetischet Wuat, daut jie goot doonen, junt doano to rechten. Soo, Gott sien Wuat es een profeetischet Wuat, waut doa secha es. Daut es daut sechste Dinkj, waut wie haben. Un wie doonen goot, daut jie goot doonen, junt doano to rechten. Recht junt no Gott sien Wuat. Mie freit daut, daut wie aul en soo väl Sproaken, wan jie Enjelsch kjennen, daut es eene enjelsche Bibel, wan jie Huachdietsch kjennen, wan jie Plautdietsch kjennen, wie haben Gott sien Wuat, wie kjennen daut läsen, wie kjennen weeten, waut Gott von ons velangt, un wie kjennen rajcht sennen met Gott. Wie brucken ons nich aun aundre Menschen henjen, wie kjennen ons gaunz en Gott siene Henj jäwen. Daut jie goot doonen, junt doano to rechten, soo aus no een schienendet Licht en eene dunkle Städ. Gott sien Wuat es een schienendet Licht en de dunkle Städ. Wan jie sieekjen no Woarheit, wan jie sieekjen no Help, Gott sien Wuat es daut Flashlight, waut jie motten metnämen. Nich bloos Gott sien Wuat tus loten ooda toloten un en de aundre Kjoakj nengonen un bloos fuaz denkjen, oh, soo es daut, woo emma dee hia jleewen, waut emma dee hia doonen, dit es waut wie doonen, woaren doonen. Ekj jleich dit bäta aus woo wie wieren. Daut es kjeene Radunk. De Radunk, dee kjemt derch Gott sien Wuat un derch Gott sien Wuat auleen. Oba de Dach aunbrakjt un de Morjenstiern oppjeit en june Hoaten. Soo sieekjt en Gott sien Licht, sieekjt en Gott sien Wuat, studia un bäd un froag no Gott, un dee woat junt Licht jäwen, daut de Sonn woat oppkomen en jun Hoat. Soo wada trigj en 2. Timotäus 3:13. Beese Menschen oba un Vefierasch woaren je lenja je oaja vefieren un woaren vefieet. Du oba bliew en däm, waut du jelieet hast un die vesechat es, wiels du weetst, von wäm du daut jelieet hast. Un wiels du von Kjint opp de Heilje Schreft weetst. Soo, dit es fuaz de näakjste Varsch. Jrods laus wie, du oba bliew en däm, waut du jelieet hast un die vesechat es, wiels du weetst, von wäm du daut jelieet hast, un wiels du von Kjint opp de Heilje Schreft weetst. Soo Paulus sajcht to Timotäus, von Kjint opp hast du de Heilje Schreft jekjant. Du wist dee. Du kjanst de Schreft. Un Paulus, dee haud von am daut jelieet, un nich bloos Paulus, dan siene Mame un dan siene Grootmame, dee wieren em Gloowen, un dee hauden Timotäus daut Wuat jelieet. Wiels du von Kjint opp de Heilje Schreft weetst, kaun die deeselwje, dise Heilje Schreft, kaun die deeselwje wies moaken aun de Seelichkjeit derch dän Gloowen, dee en Christus Jesus es. Gott sien Wuat es de eensje Hopninj, waut wie haben, toom ut dise Sklowarie rutkomen, toom weeten, wan ekj well wieda wausen em Gloowen, wan ekj no de Woarheit sieekjen doo, wan ekj nich neiw, es ekj en de Woarheit sennen. Wan wie een bät aun de Tietlinie denkjen, daut wan dise Mennoniten Religion von Menno Simons kjemt, un wie weeten daut, Menno Simons, dit funk mol nich mol 500 Joa trigj aun. Bät äwa 400 Joa, wudden werkjlich, wudden sennen Mennoniten jenant. Oba ea aus daut, Menno Simons, nich bloos Menno Simons, Martin Luther un väle, väle aundre, opp eemol sagen dee, daut dise Jemeent, dise Kjoakj, wua ekj ben, sent, dee han Onwoarheit. Dee räden nich de gaunze Woarheit. Dee lieren ons äare Jeboten. Un wie sellen dee aule hoolen. Wie sellen unjadrekjt sennen von dise Priesta. Un oba Gott sien Wuat sajcht waut gaunz aundret. De katholische Kjoakj wia sea opp schaufen fa diene Seelichkjeit. Must betolen doafäa. Diene Sinden musten betolt. Du must dän Priesta Jelt jäwen un dan worden diene Sinden veleicht vejäft. Oba doa sea, sea weinich Licht. Oba wieren Mana soo aus Martin Luther un Menno Simons, waut dise Licht sagen. Un vondoag dän Dach, wan dee hia wudden kjennen sennen, dee wudden ons toroden, siet nich wada en dise selwje Sklowarie besklooft. Jesus Christus un Gott sien Wuat es ons eensje Hopninj. Varsch 16 sajcht noch: Wiels aule Schreft von Gott enjejäft es, nutzlich to de Lia un to de Strof, to de Bätrunk, to de Trajchtwiesunk un to de Jerajchtichkjeit. Soo Gott sien Wuat es ons jejäft to de Lia, soo wie kjennen weeten, ha wie de rajchte Lia to hoolen, sent wie en de Woarheit. Soo wada, wan wie trigjkjikjen no dise Tietlinie, un doa ha wie wada daut Bilt von Menno Simons un daut Bilt von Mennoniten, soo aus wie dee kjanen. Woo wiet veschieden es daut aul en dee Tiet? Woo sea ha wie daut jehoolen, wua wie wieren? Mau rajcht de ooltmoodsche Stoltrakjtasch un soo waut, dee wieren eemol gaunz nie. Dee wieren eemol daut John Deere, dee von de Fabrikj rutschekjt un dan wia daut een gaunz niea Trakjta. Un dee hauden Stolräda un dan wieren dee, aul de Weltmenschen, dee koften dise. Dan opp eemol wia wie en soone Tiet, wua wie aus Mennoniten, wie musten dee oole haben, waut mol nie wieren, toom daut wie bliewen bie daut, waut wie jelieet wieren. Daut es werkjlich soo confusing, wan eena sikj doa wieda nenlat. Soo bloos proowen soo to läwen aus ons Voda ooda ons Grootvoda, whatever, daut es nich Gott sien Plon. Soo aus ekj ieescht aul säd, Gott haft een Plon fa Menschheit, daut en jieda Tiet, de Tieden sent soo veschieden, en jieda Tiet hast du Jeläajenheit fa die Gott to finjen, un du hast Jeläajenheit fa die eene Uasoak to finjen, wuarom du nich west. Doa sent jenuach Uasoaken. Eenje sajen, daut es de Kjoakjen äare Schult, wäajen daut doa soo väl Kjoakjen sent un dee aula veschieden sent un dee jleewen nich daut selwje un dee spoolen un dee strieden. Un daut es de Uasoak, wuarom dee nich no Gott sieekjen. Oba daut woat nich toorieekjen. Aun jan Dach, wan Gott die frajcht, haudst du nich ne Bibel? Haudst du nich een Wajch toom froagen ooda toom läsen, toom seenen, waut es de Woarheit? Woo kaun ekj rajcht sennen met Gott? Un wie han aula. Bloos en de Benkjen sitten un tofräd sennen met wua wie sent. Gott sieekjt soone to säajnen. Gott es een Beloona von dee, waut no am sieekjen. Opp Enjlisch sajcht daut, God is a rewarder of them that diligently seek him. Soo sieekjt dän Harn, nu daut jie noch Tiet han. Soo, doa soo, Menno Simons, ekj hab jeseenen, dee wia mol jebuaren en dee latste Tiet. Gott sien Wuat, doa, ekj kaun veleicht nich sea kloa seenen, oba doa sent een poa jiele Striepen. Daut es wua Gott sien Wuat jeschräwen wia, well, daut Niee Tastament. Daut Oole Tastament, daut wia jeschräwen tweschen de Exodo en Babylon. Doa soo tweschen wia daut Oole Tastament jeschräwen. Waut von dee wia ea, Hiob wia noch ea jeschräwen. Oba mieeschte von daut Oole Tastament wia doa tweschen jeschräwen. Un dan daut Niee Tastament wia jeschräwen no däm waut Jesus jekjriezicht wia. Un soo, en dee 100 Joa, doa nich mol 100 Joa, 90 Joa, ooda whatever, doa wort daut Niee Tastament jeschräwen. Un daut es opp waut wie nu rechten doonen. De Bibel es nu gaunz foadich. Oole Tastament un Niee Tastament. Wie sieekjen nich no eene niee Openboarunk. Wie han jenuach fa gaunz bat Enj Tiet. Jesus kjemt fa de Kjoakj. Jesus haft ons sien Wuat jeloten. Un nu von dee Tiet bat vondoag, doa soo, sent wie en eene besondre Tiet, waut see nant daut Niee Tastament, wua Gott een nieen Bunt moaken deit met ons, wua wie kjennen von nieem jebuaren sennen, wan wie werkjlich jleewen met ons gaunzet Hoat. Oba daut es wada, daut es fa dee, waut doa sieekjen doonen. Soo, doa es daut Niee Tastament jeschräwen. Un Paulus, aum Wajch no Damaskus, sach hee een Licht. Soo, wan doa irjentwäa haud kunt sajen, ekj woa doa bliewen, wua bie ekj jelieet sie, ekj woa daut hoolen, waut mien Voda mie lieed un waut mien Grootvoda mie lieed, wudd sennen Paulus. Paulus wia een Farisäa, hee wia een Schreftjelieeda, hee kjand daut Wuat Gottes sea goot, hee kjand daut Oole Tastament, hee sajcht, hee wia iewelich fa de Woarheit noch väl mea aus de Breeda rom am, aus de Kjoakj aunfunk, fa am, daut wia waut gaunz Nieet. Daut wia waut gaunz Oajchtet. Daut wia irjentwaut, waut de Menschen, miene Breeda, dise niee Religion, waut es aunjefongen, wua de Menschen sajen, Jesus es de Rada, Jesus es Gott, Jesus es de Messias. Dit leit miene Breeda wajch von de Woarheit, oba wie motten bliewen doabie, waut wie jelieet sent. Un bliewen en däm, waut ons jelieet es. Un soo, Paulus aum Wajch no Damaskus, Gott wiest am een Licht, un daut es Jesus Christus selfst. Un von doa aun sitt hee de Woarheit. Un dan, hee wia äwajedreit, hee wia gaunz äwajebockt, hee wia trajcht, woo ekj veleicht sajen, trajchtjedreit. Nu wia hee en de Woarheit. Un dan wia hee krakjt soo sea, ooda veleicht noch dolla iewelich fa de Kjoakj, fa Jesus Christus, aus waut hee ea wia fa Moses. Hee kunn et nich seenen, woo dit kunn stemmen, daut wie sent je von Moses, oba nu dise niee Lia, dee sajcht ons, daut ons fält nich de Jesazen von Moses. Un mie freit daut, daut Gott sien Wuat sikj nich wadasproaken deit, daut pausst soo krakjt toop, wan eena daut rajcht kaun deelen, daut Gott sien Wuat ieescht, daut Jesaz kjeem ieescht, toom ons wiesen, daut wie Sinda wieren, un dan kjeem Jnod. Jesus Christus brocht Woarheit un Jnod, daut wie kunnen werkjlich weeten, woo wie kunnen von nieem jebuaren sennen. Soo, sent veschiedne Tieden, Paulus, dee wia, soo aus ekj säd, no däm waut Jesus jekjriezicht wia, dan kjeemen dee toom Gloowen, dan wort daut Niee Testament jeschräwen, un Menno Simons, dee kjeem to daut selwje Gloowen aus Paulus kjeem, oba 1500 Joa lota. 1500 Joa lota funk Menno Simons krakjt daut, waut Paulus mol funk. Daut interessaunte Dinkj es, 1500 Joa lota, Menno Simons wia een Priesta, soo aus ekj säd. Hee wia enne katoolische Kjoakj, dee hauden de Bibel. Oba opp eemol, ekj weet nich krakjt waut passieet es, no Gott sien Wuat no weet ekj, daut hee en dän sien Hoat haft werkjlich velangt no Woarheit. Un hee es bie soone Städ jekomen, wua hee en sien Hoat haft jesajcht: "Mie es daut krakjt endoont, waut de Woarheit es, ekj well de Woarheit." Sea väl von ons, wie bliewen en Diestanis wäajen, ekj well de Woarheit, oba bloos wan. Ekj well de Woarheit, oba bloos wan daut nich too sea aundasch es, waut ekj bat soo wiet jejleeft hab. Ekj well de Woarheit, oba bloos wan ekj nich bruck dit doonen. Ekj well de Woarheit, oba, un Gott lat sikj nich spälen. Gott lat sikj nich spälen. Ekj weet, ea ekj bekjieet wia, ekj wia en soone Städ, wua, ekj weet nich, ekj wudd kjennen sajen, ekj säd, ekj well de Woarheit, oba ekj wull Fräd han met Gott. Oba daut ekj wia 27 Joa oolt, ea ekj mie bekjieed, wäajen bat dan, mien Fräd met Gott, daut haud to doonen met oba. Oba nich dit, oba nich daut, nich dit. Doa wieren soo väl Dinja, wua ekj aul hecha saut aus Gott. Wua ekj docht wieren, ekj wudd et werkjlich kjeenmol soo jesajcht han dan, oba nu kaun ekj daut sajen. Doa wieren Dinja, waut fa mie dolla wichtich wieren aus Gott. Un soo lang aus wie doa sent, dan, wie kjennen sajen, well, ekj well noch eemol bäden fa Woarheit. Oba wan wie hinja daut Jebäd noch emma dän Oba han, oba daut saul nich to aundasch loten, aus waut et bie nu jeloten haft. Ekj well Woarheit, oba ekj well nich met jane toop sennen. Ekj well Woarheit, oba ekj well nich Bibel studieren. Ekj well Woarheit, oba ekj well nich Bibel läsen. Dise Oba, waut wie doa soo väl mank han, Gott lat sikj nich spotten. Un hee luat, bat wie bie soone Städ komen, wua wie sajen, ekj well Woarheit krakjt endoont aus waut. Krakjt endoont waut et kosten deit, krakjt endoont woo Menschen mie woaren utlachen, krakjt endoont woo väl Frind ekj woa velieren, krakjt endoont waut de Menschen woaren jleewen äwa mie, mie es daut endoont. Eewjet Läwen es mea wieet aus dit makelet Läwen, waut ekj hia en dise Tiet hab. Soo, toom Schluss noch eemol dise Varsch. Oba onen Gloowen es et onmäajlich, am to jefaulen, wiels wäa sikj Gott nodat, mott jleewen, daut hee es, un een Beloona es fa dee, waut am sieekjen. Wada. Oba onen Gloowen es et onmäajlich, am to jefaulen. Wiels wäa sikj Gott nodat, wan wie wellen noda sennen to Gott, wan wie wellen han, Gott saul Poat von ons Läwen sennen, wie wellen Jemeenschoft han met Gott, wie wellen Fräd han met Gott, wie wellen eewjet Läwen. Wie motten jleewen, daut hee es, daut es daut ieeschte, oba wie motten uk jleewen, daut hee een Beloona es fa dee, waut no am sieekjen. Daut es wieet, ons Tiet to nämen, ons gaunze Tiet to nämen, ons Läwen to jäwen. Dit Evangelium, waut wie han jekjräajen, dise goode Norecht, daut wie kjennen von nieem jebuaren sennen, daut onse Sinden sent vejäft derch daut Bloot Jesus Christus, daut Jesus Christus de Opfa es, waut jenuach es, to onse Sinden aule bedakjen. Daut es mea wieet aus irjentwaut, waut wie ons en ons Läwen achten fa waut wieet. Aules, Paulus sajcht en een Breef, hee talt aules soo aus Mest fa dit Erkjantnis, fa daut Jesus Christus de Woarheit es. Dan woa wie et doa loten fa vondoag. Ekj well bloos wada toroden, sieekjt, waut jie aunfangen. Nich bloos hia soo, jie junge Menschen, daut es wichtich, daut jie weeten, daut jie haben eene korte Tiet. Ekj weet, jie läwen aula krakjt soo aus ekj läwd, aus ekj junk wia. Wie dochten, ekj docht, ekj wudd noch fa emma läwen, ekj wudd oolt woaren. Ekj sie oolt jeworden, oba ekj haud dän Vesproaken nich. Oba wie feelen ons soo sea, daut wie haben noch Tiet. Oba soo väl von miene Frind, waut ekj dan toop en Sind läwd, dee hauden nich Tiet. Dee Läwen, daut wia haustich to Enj jekomen. Un nu, daut es aul lang trigj, aus ekj en de Jugend wia. Daut es aul 30 Joa. Un 30 Joa trigj wia ekj met waut Junges en de Jugend un waut von dee sent to Doot jekomen, ea dee em Gloowen wieren. Un dise 30 Joa, to mie, dee spieren soo lang. 30 Joa trigj. Oh, un dan eensmol trigjdenkjen no dee Tiet. Oh, dan jan Frint. Un dan passieed dit. Un dan wia daut Accident un dit. Un doa sent Menschen, waut ekj kjan, waut dan to Doot kjeemen. Dise 30 Joa fa mie, daut spieet sikj soo, daut wia lang trigj. Dise Junges, waut dan to Doot kjeemen, 30 Joa trigj, dee sent fa 30 Joa en de brennende Hal jewast. Fa 30 Joa sent dee en de Kjwäl jewast. Woo lang trigj kjeemen dee doa aun? Soo aus en miene Uagen, hia soo opp Ieed, wua wie kjeene Kjwäl han, 30 Joa trigj wia lang trigj. Fa dee, wie kjennen daut nich mol bejriepen, woo lang trigj daut wia. Un väl von dee, dee kjeemen to Doot, un dee hauden jenuach Licht, daut dee wudden han kunt seenen, waut dee fungen. Dee wudden han kunt Fräd met Gott finjen. Oba dee achten äa Läwen mea wieet aus Gott sien Wuat un Gott siene Woarheit. Soo, wan wie Gott bäden, daut wie wudden kjennen onse Doag talen, daut wie weeten, woo kort onse Tiet es, daut wie wudden ons nu hanjäwen, nu daut hee noch to finjen es, wua wie Gott finjen. Dankscheen.